Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Viewers ho nadam jing u hinam, kei jong Pathen jal in tuni chan hin kadam jing nai. Tunin jong thilha thusim kichat umtah le gimnei tah khat ana seikhom kit u hite. Tuni ithusim sei diu hi thusim tahtah, atahtah thilsoh ana hin, kisemthu kibolthu ima jaolou ahi. Ahile tun thudang tampi sei talouvin thusim chu pan tau hite. Kho khat na hin pasal khat hi bazar kai a hin ache jin, akhou toh a bazar kikah u chu mun gamla tah hi ana hin ahi. Bazar lampi hi bike ho a hi iche le pungkah 3 vel, pungkah 3 le keh ti ho akijot jin ahi. Chuteng le hiche lai a bazar lampi u hi mun gimnei tahtah um, chuteng le kho akah kah a kho hi ni le thum um ahin, hiche akho jouseu, aho paona jouseu a chu, akho mol uva chu lhanmol ngen ana hin ahi. Chuteng le hiche a bazar toh akah uva lampi a hi gari len ho jong accident ji a mi jong ana thi ji, chuteng le accident gimnei tahtah jong hi ana um jin ahi. Hiche lai a bazar toh a in, akho kikah chu jan ho a hi changa gah vale na hoi hilou ahi. Ajeh chu agimnei in, chuteng le mi athisa ho jong hi kiphong phong jing ji ahi. Chuteng le hiche a bazar lampi uva hi gari Shaktiman ho jong khu ana accident a, a driver pa jong chomlha man lou. Chuteng le ami ni toh asunga a front seat langa tou u hin, amaho jong chu abon uva chu ana thi u ahi. Hiche lampi a chu rohna chu alhoh u pal jeng tia chu thi gimnei tahtah hi, thi phalou lou a hi ana thi u ahi. Hiche lai road gimnei dan dan hi koima mi ni jeng jong jana thakhat na hung khom hon ngam lou ahi. Hiche lai road chu mithi lhagao chuteng le thilha lang chuteng le jana gari vah le aum ahile thilha hon alhep uva asuhboi uva, chuteng le hitia chu lamkah a boina ahin tut teitei jiu ahi. Ahile hiche lai khosunga chun upa naolhang gollhang nalai ahivanga chu jinei cha khat le ni bep nei ahin ahi. Ama chu bazar kai ding ahin bike na hin ache tai. Ache lang ahin sun ahin ima boina atoh pon ahi. Ahile ama jong bazar a chu ipi ipi ham, bazar alhung in ipi ipi ham alah in tichun aum a ahile phat hi ahung che, ahung che in nilhah lang hi ahung hitai. Amapa hi kichat tijat helou mi khat hi ana hin ahi. Ahile ama jong hi mi pasal tah ahi vanga chu jan le hin che ding hi nommo asah thim ji ahi. Ahinla ama hi bazar a pat na chu in lang chu ajot teitei ngai ahin. Ajeh chu neh le chah ding ho jong chu apoh ding, lou le ai ho jong apoh ngai ahi. In langa damlou, lou lah, damlou ho ding lou jong apoh ahin. Hijeh chun in lang chu aphah teitei ngai tan ahi. Ahile ama jong hin thil ho hi alah in akisah in, ahile nilhah lang pung 4 lah ahi ahung hitan ahi. Ama jong chun agel tan, kilhonpi ding la mi aum pon. Hijeh chun in lang chu la ache tei ngai tan. Ama jong hin gari thao hi kisun dimsetna hitia chu hatjam a che a in lang hi che jeng ding tante ti hi akigel lha tan ahi. Hiche lai akho toh, akho u toh kikah a road hi gimnei lheh vanga hi pasal pa hi mi pasal tah chuteng le kichat hebeh lou ahi jeh chun ama jong chu che dinga kigel lhah bou ahin. Midang hile vang chu che jong che talou ding, geh ding, ajing le jingkah le che jeng ding hung hi ding dan ahi. Ahinla ama hin alou theilou mi damlou ho ding, khosunga adamlou um ho ding, lou le ai te apoh jeh a chu amaho gelkhohna jal a chu ama jong chun ima lampi a boina kitoh hinte chuteng le kiche chop jeng hen tia hi kigel lha ahi. Ama jong thil ho ala tup chet in akigo in thao, gari thao, petrol akisun in ama jong in lam jon ding a chun ahung kipat tan ahi. Ahung kipat tan ahile akho toh a bazar u kikah a chu lhanmol hi mun li um ahi. Hiche lhanmol ho chu khovah apehna hi akhel lou a ahile chun boina ato di chu midang hon boina ana to jing toh lhon a chu seilou a chu ana umsa ahi. Ahile ama jong chu ahung tan ahile lhanmol mun khat hi khovah apehna hin ahin pal in ahin pal galkai tan ahi. Ahile ama jong tichun ahung hung in ahile lampi a hin nupi naovop khat hi gari chu ana kham tan ahi. Avet le ama chun la ngahpeh lou di chu hiche minu naovop khat hija genthei tah a aman jong akhochan lai lai u chu ahung di chu lang pehpeh agelpeh le alungset in avet na ahile akhoto lheh jeng in hijeh chun ahile hiche naovop nu chun, Boi, kei jong lungset tah in neipuh in, kachena ding agamla val jenge. Nangho umna kom langa chu keiho jong ka um u ahin, tuni bazar kakai le kavaigei val tan, kenga hitia hi kahung maimai ahin. Hijeh chun nang nahung le apha behseh jenge, lungset tah in neikhoto inla neipon, atin. Hiche naovop nu chun pasalpa koma chun asei tan ahile, pasalpa hin avet le chun la mihem mong mong hi tho, ahivanga chu alung chu gim tho ahi. Nupi naovop khat lampi a hitia chu lamkah laitah a ana um chu ama jong chu agel in alungdong lheh tan ahi. Ahile ama jong chun poh lou di jong chu la nomsa lou, poh di jong chu la itiham khat na chu agel ahin. Hijeh chun alunggel asai kah in, hoilai pen mong najot dam atile, hiche nupi naovop nu chun, i bazar lang uva hi tuni hi lou kikah ma hung kahin, tua kakile ding ahin. Nangho kho kom lang, nangho kho khel lang chu ahin, hijongle nangho kho chan neiga poh in lang, chuteng le aban chu ken chena thei thei in cheng katin, hitange atin ahi. Ahile pasalpa hin alungjing lheh jengin, poh ding ham, poh lou ding ham ti chu asai kah kah jengin ahile, nupinu chu avet vet na ahile, nupinu chu alungset cheh cheh jeh chun, alampi ajeh chu lam gamla tah a kenga ahin jot ding, hu le dai jong ga ju kit. Hiche ni a go jong hi ju a, hui jong hi hat thim ahi. Hijeh chun aman jong, ahilouleh he u hung tou tan, napong katin, pon thei chan chan pong katin, go jong hi hung hat ding ahin, chuteng le kol jong phe lap lap jengin, hijeh chun nang jong naovop lang pehpeh kenga nahung ding chu kagel le kei jong hahsa kasa e tin, abike na chun hung kal in atin, akalsah in ahile naovop hijeh chun amo akaldoh pon a, aman jong aga tu in, tichun akaldoh sah in ahin pu tan ahi. Ahile amani jong hung hung lhon in ahile, tichun ahung kihoulim lim lhon in, hitichun akihoupi in, agari tol a chun amani jong chu go le hui akitho jeh chun hat thim tah hin ahung tan. Ahivanga chu amani chu akihoupeh lhon in ahile, hitichun lhanmol ho chu ahin pha lhon in ahile, pasalpa jong chu among chom in ama um chu hitichun ahung lhon in ahile, hitichun agari hi khatvei vei le hin agih a hung gih ji, abang bang le hin jang ji, abang le aum lou bang a khu ahet ji ahin. Hitichun akihei ji le la aum ji thou in, hitichun amani jong ahung hung lhon tan ahile, lhanmol ho hin phah ji lhon teng le hin ama hi um ji lou dan ahi. Hitichun ahin poi in ahung in ahile, abang teng le ama hi aum lou, koimacha poh lou, anung lang akeusetna gari kitol banga, bike kitol banga ahet ji. Ahile ama alunggel hi hiti lang himhim ding chu agel phah lou jeh chun mongsel a chun ahung hung lhon jeng tan ahi. Ahile akho hi, golhangpa, pasalpa hi akho hi anai tan. Chuphat na chun ahou hou ji ahile anung langa tounu chun adonbut tapon. Ahile ama jong alung adong in gari chu aga ngah in ahile, avet na ahile vukara koimacha jong ana um talou, anung langa chu aumdan chu mithi lhagao, thilha ahin kipoh dan ahi. Ama jong akicha behseh jeng in bike a start in gangchel a chun full pickup apen, hattah hin ahung leng in ahile, in ahung lhun phat na hin asei a ahile, a insung mite, khosung mite chun, hiche lai mun ho a thise ho chu nahin mu a nahin poh u ta chu la, nang nahet phah lou vanga chu atile, Ama jong chu anungsang hi vang chun akicha lih go jengin ahi. Aban kiti chu ama jong jan ahin tin alamlha tapon, avah le tapon ahi. Golte ho eima iga kichan jongle ama chan di dan chu na, kichat um di dan dan chu, tijat um di dan dan chu kithi jeng mai thei hi. Ahivanga ama chun thilha apoh ahi ahet nunga jong lunglen tah a gari ahin kitol a, akhosung ahung lhun thei chu mi lunglen mong mong chuteng le mi gum mong mong ahi ti jong chu gamudoh thei in aumin ahi. Golte ho, tuni thusim sei u chu hichan chu hintin, hiche thusim hi atah atah ahin, atah atah thilsoh ana hin, akisem thu, akibol thu ima jaolou ahi. Golte ho, hiche thusim abula pat ajona chan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin phongin, aban hi next video a nakimuto kit tau hite. I umna cheh in damsel u hitin, mangpha tau hite.